Bisi election declare ya sanino swbai sukuru patimung patikha. O bai kheno Radhapur PS bai khopjak Khumulwng amchaio BJP party office o swbai sukrup khlaijakha tei malkhung mothorjaknai bike rok swbai sukrupjakha. O patimungno twiwi Nirmal Debbarma tamo sakha, khwnai naidi chini mangpili o. Aro phaiye mutu pathajak ang oro nungdrop ta, o kunu nungdrop. Hwnkhe sai sai le jerokom ya. Ghotona wngmani abo. Actually, tini se, tini o je Khumulwng party office o, ajogo chini kormi rok bai kok sana hwnwi just ang phai sobai drop no. Bai phai sobai drop ni 5 minute phano kaya khona, aboni bisingo no Tipra Mothani kisu gunda bahini rok, borok saimaya borok tamo wansugwi hothat khlainai, kunu kok lam kwrwi, hothat khlainai, chirikhogwi phainai attack khai phaikha, oro meeting o suru khaina hinwi je aswk laimani jora o. Party office tei hai bisingni manwi khwnwi tai chini gari bike bahai rok bangkuk khai tongkha. Tai bai phainai borok haino hai mane tong kosong tongmani chini je Khumulwng je o jaga o ekdom peaceful, jotono bini ani kwrwi phainai peaceful maintain khai tonglaima jora o hothat khlainai tong kosong tongnai rokno bibranto khainani, hai khe ba Khumulwng elaka o haino hai bibranto khainani, abo hai borok chokranto tikhlai tongo kha, abo chwng jotono sai mano. Tai chwng chini chini jaga to kuno abo hai wansukmung kwrwi. Chwng ja ja jaga chini kormi rok bai aswk kok sanani bagwi no ami tini je chini samung rok tini chwng kisa kok salainai hinwi aswk lai abo balok lai kha hinwi chwng aswk lai mani o jora o khai pura attack khai abo wng bepar. Kebo khorok bwswk sak dukhu mano. Sak dukhu mamani khobor to kwrwi kho, hai phano abo chwng tabuk naikha khe sai mannai, o jaga tabuk khorok bwswk dukhu mankha, hai khe ba chini gari bike koita rok damage wngkha, chwng abo tabuk hisab khai naikha khe sai mannai. Khorok bwswk rok phaino dalo. 30 theke 35 jona borok phailai hwnwi chwng sai mano. Chini je kormi phataro tongnai rok borok koyekjon rok se sinikha. Ar tabuk chwng naina lekha hwnkha hwnkhe to jotoni bumung no chwng sai mannai. Koyekjon borokni leadership tongo ah jaga o. Koyekjon bumung. Acha, sir, tei kaisa bwskangni je election twi to Bubagra bo Delhi o kok sa tongo, central body ni borok bai nokni je party rok bai. Phiya ba tamo omo hai wansuk tamo tong? Actually, abono hwno chwng tabuk, chwng to jotono slai songothon kotor hisabe chwng Delhi o chini sorkar, rajyo o chini sorkar, tabuk rajyo o chini tinta party milwi nai, jemon BJP, IPFT, Tipra Motha milwi chini, mane tinta party milwi chini government state o tongo. Khe ADC o 2021 o borokni phaijak, 2026 o bo haino hai borokni phaijak. Hwnkhe tabuk je VC election o twinai chini Bubagrani netritwe o Delhi ni je chini BJP, mane saka level ni kuchuk brem ni je chini netritwo rok bai kok salai tongo, chwng abo sai mano. Hwnkhe obo hai jorao jodi obo hai tong kosong tongmani jorao lukurok no bibranto khainani hai khe ba chwng je peaceful maniwi nai chwng o jaga kemno kuno hamya chaya khaiyawi nai ekdom tong kosong tongwi tongma jorao bahai khai wngkha hwnkhe abo public tei lukurok borok sai mansinai bahai khe bo twi khe chwng abo tong khang khe ba chini elaka o chwng tong kwchang tongwi mannai abo lukurok borok no si. Oro khe kuno nai mwthang rijak kwrwi de? Nai mwthang actually thangnai state ni bwkhak twi se sawi nai chini party ni netritwo bai salai nai ba kuchuk beramo chwng salai nai ADC election ni pore o je violence wngmani aboni pore o kisuta din tong khna aboni pore o tini rogo wngkha ang phai nuk phaimani o jaga kuno nai mwthang bahini rok hai khe ba chini police proshashan jaga chwng nuk phai. Acha, thanai rogo to nukgo phiya ba tini nugwi da hai. Tini khe nuk phai ang, thangnai rok nugwi tongo. Hwnkhe chwngbo phaikhe kom no, party office jehetu chwng maso waisa wainwi to aswk abo hai tako jehetu ruling o to central tei state o chini government tongwi tongma ba hwnkhe tabuk bwskango chini VC election, VC election o chwng kwthalai da election contest khaina ba bo bahai wngno chwng abo to tabuk silaiya. Hwnkhe abo hai jorao jodi abo hai hothat abo hai wng thang tongo hwnkhe to abo borokno jobab rwnai hai. Koita rogo party mung? Eko just 15 minute age, tabuk koita baji? Just 3ta. 3ta, 3:15 ni bisingo abo ghotona. Actually, tini chwng chini o je Khumulwng party office o achugwi chini kormi rok bai kok sana hinwi chwng just ang phai sokbai dorok no. Tei phai sokbai dorok ni 5 minute phan kaya khna, aboni bisingo no Tipra Motha ni kisu gunda bahini rok borok saimanya borok no uansugwi hotat khlainai, kunu kok lang kwrwi hotat khlainai, chirikhogwi phainai attack khai phaikha chwng oro meeting o suru khaina hinwi je aswk laimani jorao. Party office phaina hai bisingni manwi khwnwi tai chini gari bike bahai rok bangkuk khai tongkha. Tai bai khainai borok haino hai mane tong kosong tongmani chini je Khumulwng je o jagao ekdom peaceful, chwng jotono bini ani kwrwi phainai peaceful maintain khai tonglaima jorao hotat khlainai tong kosong tongnai no bibranto khainani, hai borok Khumulwng elaka o haino hai bibranto khainani, abo hai borok chokranto tikhlailai tongo kha, abo chwng jotono sai mano. Tai chwng chini bwkhak twi hwnkha khe to kuno abo hai uansukmung kwrwi. Chwng ja ja jaga chini kormi rok bai aswk kok sanani bagwi no ang tini je chini samung rok tini chwng kisa kok salainai hinwi aswk lai abo balok lai kha hinwi chwng aswk lai mano o jora khai borok attack khe abo kunu bepar. Kebo khorok bwswk sak Sak dukhu mamani khobor to kwrwi kho, tei phano. Malkhung rok koita rok bukhuk jaga dera kha? Chwng tabuk naikha khe sai mannai, o jaga tabuk khorok bwswk dukhu mankha, hai khe ba chini gari bike koita rok damage wngkha chwng abo tabuk hisab khai naikha khe sai mannai. 30 theke 35 jona borok phailai hwnwi chwng sai mano. Chini je kormi phataro tongnai borok koi jona no se sinikha. Ar tabuk naina laikha hwnkha khe to jotoni bumung no chwng sai mannai. Koi jona borokni leadership tongo ah jagao. Koi jona bumung. Acha, sir, tei kaisa bwskangni je election twi to Bubagra bo Delhi o kok sai tongo central body ni borok bai nokni je party rok bai. Phiya ba tamo omo hai uansukgo tamo sanani? Actually, abono hwno chwng tabuk, chwng to joto slai songothon alliance kotor twi hisabe chwng Delhi bo chini sorkar, rajyo bo chini sorkar. Tabuk rajyo o chini tinta party milwi nai, jemon BJP, IPFT, Tipra Motha milwi chini, mane tinta party milwi chini government state o tongo. Khe ADC o 2021 o borokni phaijak, 2026 o bahai nai borokni phaijak. Hwnkhe tabuk je VC election o twinai chini Bubagrani netritwe o Delhi ni je chini BJP, mane saka level ni kuchuk brem ni je chini netritwo rok bai kok salai tongo chwng abo sai mano. Hwnkhe obo hai jorao jodi obo hai tong kosong tongmani jorao lukurok no bibranto khainani hai khe ba chwng je peaceful maniwi nai chwng o jaga kemno kuno hamya chaya khaiyawi nai ekdom tong kosong tongwi tongma jorao bahai khai wngkha khe tabo public tei lukurok borok sai mansinai bahai khe boptwi khe chwng abo tong kha hwnkhe ba chini elaka o chwng tong kosong tongwi mannai abo lukurok borok no sisi. Oro khe kuno naimwthang rijak kwrwi de? Naimwthang actually thangnai state ni bwkhak twi se sawi nai chini party ni netritwo bai salainai ba kuchuk beremo chwng salainai ADC election ni pore o je violence wngmani aboni pore o kisuta din tong khna aboni pore o tini rogo wngkha ang phai nuk phaimani o jaga kuno naimwthang bahini rok hai khe ba chini police prosason jaga chwng nuk phai. Acha, thanai rogo to nugo phiya ba tini nukliya ta hai. Tini khe nuk phaiya ang. Acha. Thangnai rok khe nugwi tongo. Hwnkhe chwngbo phaikhe kom no. Party office jehetu chwng maso waisa waino ta aswk abo hai tako jehetu ruling o tongo. Central tei state o chini government tongwi tongo. Ang tabuk bwskango chini VC election, VC election o chwng kwthalaina election contest khaina ba bo bahai wngna chwng abo to tabuk silaiya. Hwnkhe abo hai jorao jodi abo hai hothat cha abo hai wng thang tongo ang khe to abo borokno jobab rwnai hai. Acha. Koita rogo patimung wngkha na? Eko just 15 minute age, tabuk koita baji? Just 3ta. Acha. 3ta, 3:15 ni bisingo abo ghotona.